Apa itu bahagia? Bila kita tanya seseorang, apakah kamu bahagia? Dia kata, saya ni bahagia Ustaz. Kenapa kamu bahagia? Sebab awal-awal bulan lagi. Bila dah sampai 20, 21, dasang risau susah hati. Di mana sebenarnya letak bahagia itu? Apakah pada matanya? Apakah di wajah rupanya? Apakah di tangannya? Ala fil jasadi mudghah, dalam badan ini ada segumpal, ada sekepal. Idza salahat, kalau dia bahagia, maka yang lain ikut bahagia. Maka bahagia biasanya nampak di rupa wajah. Pagi-pagi kita dah nampak muka dia cerah. Oh, dia bahagia. Tapi manakala kita ajak dia bicara, sebenarnya aku ni tak bahagia, kata dia. Kenapa muka awak nampak bahagia? Hati susah. Kenapa muka nampak bahagia? Bedak aja tebal. Mata jendela jiwa. Dari mata boleh bercerita tentang apa yang ada dalam hati. Oleh sebab itu letak bahagia itu adalah di dalam hati. Hati itu bahasa Arabnya qalbu. Qalbu itu 3 huruf, qaf, lam, ba, artinya berbalik-balik. Makanya kadang pagi bahagia, siang susah hati. Siang bahagia, petang susah hati. Aku siang ni rasa bahagia bukan main. Sebab apa? Ada orang ajak aku makan. Bahagia. Sedangkan yang kita nakkan adalah kebahagiaan yang hakiki. Kebahagiaan bukanlah di ujung lidah, di tepi bibir. Kebahagiaan adalah manakala Nabi Muhammad SAW dalam keadaan susah hati, meninggalkan anak istri di rumah. Dia akan pergi jauh 8 hari 8 malam ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Dan dia tidak boleh terus saja pergi sebab musuh sekeliling akan membunuh dia. Maka dia pun pergi ke atas Jabal Sur. Nabi SAW bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam Jabal Sur. Tak bahagia, takut, musuh keliling pinggang, nyawa terancam, harta benda keluarga tinggal, risau, susah hati. Apa kata Abu Bakar Siddiq? Ya Rasulullah, aku takut ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah SAW? Innallaha ma'ana, la tahzan, jangan risau, jangan susah hati, jangan gundah, jangan cemas. Innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Apa maknanya? Kebahagiaan hakiki hanya akan didapat kalau kita merasakan kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah makna doa-doa kita selama ini. Bila kita nak makan, kita baca doa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bila kita nak pergi, kita baca doa bismillahirrahmanirrahim, Allah la haula wala quwata illa billah. Bila kita melihat rupa kita di cermin, kita baca doa Allahumma kama hasanta khalqi fa hasin khuluqi. Bila kita, semua doa-doa ini sebenarnya untuk apa? Untuk merasakan kita bersama dengan Allah. Kalau ada orang masa dia senang hati, dia kata alhamdulillah. Masa dia banyak duit, dia cakap alhamdulillah. Masa dia ada jawatan tinggi, dia katakan alhamdulillah. Biasa. Tapi ada orang yang pada saat senang dan susah pun mampu berkata alhamdulillah. Kerana Allah yang bersama dia saat senang, Allah juga yang bersama dia saat susah. Allah yang bersama dia saat bersendirian, Allah juga yang bersama dia saat dalam keramaian. Maka kebahagiaan hakiki adalah orang yang mampu merasakan bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana cara kita ni supaya nak selalu bersama, merasa bersama dengan Allah? Itulah maka kita diajarkan bangun pagi, jaga dari tidur, kita katakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tutup mata pun tetap mengingat Allah. Bismika Allahumma ahya wa amun. Melihat wajah di cermin pun mengingat Allah. Allahumma. Awak kalau melihat wajah di cermin, awak apa kata? Allahumma kama hasanta khalqi. Itulah bacaan melihat wajah di cermin. Ada juga setengah orang dia tengok wajah dia di cermin, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Merasakan bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi orang yang sampai pada level iman tinggi semacam Abu Bakar Siddiq itu pun rupanya ada juga rasa takut, rasa cemas dia. Abu Bakar Siddiq apa dia katakan? Saya takut ya Rasulullah, saya khawatir wahai Rasulullah. Padahal dia sudah belajar kepada Rasulullah 13 tahun.
13 tahun belajar iman kepada Rasulullah, 13 tahun mendalami tauhid kepada Rasulullah, tetap juga ada rasa takut. Apalagi kita baru tazkirah 13 minit. Takkan terus saja bahagia. Mengaji ini bukan macam kata orang-orang tua dulu, ambil kunyit, dia bagi kapur sirih, dari kuning berubah langsung. Tidak macam itu. Dia ada proses, ada belajar. Kadang banyak orang berkata, idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu fayaqulu rabbi akraman. Kalau rezeki dia banyak, badan dia sihat, jawatan dia tinggi, dia katakan, oh Allah sedang memuliakan aku. Tapi bila rezekinya disusahkan Allah, badan dia disakitkan Allah, apa kata dia? Fayaqulu rabbi ahanan. Allah sedang menyusahkan aku. Kalla, bukan begitu. Maka bila kita ingin merasakan kebahagiaan yang hakiki, yang pertama, mustilah selalu husnuzan pada Allah. Sedang pada manusia saja kita mesti husnuzan. Ya ayyuhalladzina amanu, ya orang yang beriman, ijtanibu katsiran minazzan, jangan kamu berburuk sangka. Jangan buruk sangka pada manusia. Ustaz Abdul Somad, ya, nampaknya kawan saya, sahabat saya ni sekarang dah sombong lah. Dulu masa-masa susah dia baik dengan saya. Sekarang ni dia diam saja. Diam saja. Tak pernah bercakap. Muka dia pun tak ada senyum lagi. Mungkin dia sebab kereta baru, rumah baru, bini baru. Kita jangan ambil cepat kesimpulan fitnah tuduh tanpa ada bukti. Cuba tanya baik-baik. Dalam Islam diajarkan kita tak boleh percaya pada isu. In ja'akum fasiqun, kalau ada orang datang kepadamu membawa suatu berita, fatabayanu, kita mesti clearkan. Kita tanya, awak selama ini yang biasa baik pada saya, senyum, kenapa berubah? Awak sombong kan? Aku sebenarnya bukan tak nak senyum pada engkau. Aku bukan nak muka ni muka nak tak cerahkan pada engkau. Kenapa tak baik macam dulu? Aku ni sakit. Tapi nampak sihat-sihat aja. Orang banyak tak tahu aku sakit. Sakit engkau apa? Aku malulah nak bagi tahu. Apa sakit engkau? Dah sebulan tak boleh terkentut. Ustaz cakap pasal ni, pernah jumpa ke orang macam ni? Ya, saya jumpa, saya tanya. Oh, rupanya ada satu penyakit. Yang paling baik nak bahagia adalah husnuzon pada Allah SWT. Ustaz Samad, kenapa Allah buat saya macam ni? Dia marah pada Allah, tapi marahnya pada saya pula. Dulu, masa saya belum taubat, masa saya belum mengaji, rezeki saya lancar, duit saya banyak, hati saya senang. Sekarang ni, bila 2-3 kali dengar tazkirah Ustaz, saya pun taubat, saya pun mengaji, saya pun berhenti buat dosa, macam-macam musibah datang. Kenapa marah pada saya? Sebab Ustaz lah saya hijrah. Buat baik, datang baik, alhamdulillah. Datang tak baik, ada 2 cara Allah. Yang pertama, dia nak bersihkan kita dari dosa-dosa kita yang lalu. La yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin yashtakuha. Susah hati, badan sakit, duri mencucuk tapak kaki. Kita berjalan 10 orang. Ada 10 orang kita berjalan bersama. Yang 9 ini selamat, sehat. Tapi ada 1 yang kena, kaki dia tertusuk, tercucuk duri bunga mawar jatuh di tepi jalan. Kenapa mesti saya yang kena? Kalau memang Allah itu adil, kenapa kita tak 99 ni kena? Nak jawab pakai hadis ke nak jawab pakai akal? Kalau nak jawab pakai akal, duri 1, kenapa saya yang kena? Kenapa tak 9? Duri 1, takkan kena 10. Tapi kalau dia nak dari hadis Nabi, sebenarnya Allah baik. Allah ingin engkau bersih sebersih-bersihnya, hatta tamshi alal ardi makanat alaihi khati'ah. Sampai orang itu berjalan di atas muka bumi, dosanya bersih, tak ada lagi. Ada orang-orang yang disayang Allah, Allah ingin dia mati dalam keadaan bersih, tak ada membawa dosa. Maka hidup dia mungkin disusahkan Allah sikit, mungkin hati dia dirisaukan Allah sikit, supaya apa? Bersih segala dosanya. Tapi ada pula orang yang hidupnya tenang, rezekinya banyak, badannya sehat, tapi sebenarnya dia sedang dihukum Allah. Apa nama hukumannya? Istidraj. Istidraj, azab yang tertunda. Sebenarnya azab itu nanti dibagi Allah SWT. Ditunda Allah SWT. Itulah yang disebut Allah, wa umli lahum, aku ulur
Seperti orang bermain layang-layang, dia ulur benang, dia ulur makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi tersangkutnya. Oleh sebab itu maka kita selalu husnuzan pada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling baik nak bahagia adalah husnuzan pada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz Samad, kenapa Allah buat saya macam ni? Dia marah pada Allah tapi marahnya pada saya pula. Dulu masa saya belum taubat, masa saya belum mengaji, rezeki saya lancar, duit saya banyak, hati saya senang. Sekarang ni bila 2-3 kali dengar tazkirah ustaz, saya pun taubat, saya pun mengaji, saya pun berhenti buat dosa, macam-macam musibah datang. Kenapa marah pada saya? Sebab ustaz lah saya hijrah. Oh. Buat baik, datang baik, alhamdulillah. Datang tak baik, ada 2 cara Allah. Yang pertama, dia nak bersihkan kita dari dosa-dosa kita yang lalu. La yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin yashtakuha. Susah hati, badan sakit, duri mencucuk tapak kaki. Kita berjalan 10 orang. Ada 10 orang kita berjalan bersama. Yang 9 ini selamat, sehat. Tapi ada 1 yang kena, kaki dia tertusuk, tercucuk duri bunga mawar jatuh di tepi jalan. Kenapa mesti saya yang kena? Kalau memang Allah itu adil, kenapa kita tak 99 ni kena? Nak jawab pakai hadis ke nak jawab pakai akal? Kalau nak jawab pakai akal, duri 1 kenapa saya yang kena? Kenapa tak 9? Duri 1 takkan kena 10. Tapi kalau dia nak dari hadis Nabi, sebenarnya Allah baik, Allah ingin engkau bersih sebersih-bersihnya, hatta tamshi alal ardi makanat alaihi khati'ah. Sampai orang itu berjalan di atas muka bumi, dosanya bersih, tak ada lagi. Ada orang-orang yang disayang Allah, Allah ingin dia mati dalam keadaan bersih, tak ada membawa dosa. Maka hidup dia mungkin disusahkan Allah sikit, mungkin hati dia dirisaukan Allah sikit, supaya apa? Bersih segala dosanya. Tapi ada pula orang yang hidupnya tenang, rezekinya banyak, badannya sehat, tapi sebenarnya dia sedang dihukum Allah. Apa nama hukumannya? Istidraj. Istidraj, azab yang tertunda. Sebenarnya azab itu nanti dibagi Allah SWT. Ditunda Allah SWT. Itulah yang disebut Allah, wa umli lahum, aku ulur. Aku ulur. Seperti orang bermain layang-layang, dia ulur benang, dia ulur makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi tersangkutnya. Oleh sebab itu maka kita selalu husnuzan pada Allah Subhanahu wa taala. Sakit, boleh jadi dengan sakit itu kita ingat sehat, kita bersyukur pada Allah. Apapun yang datang selalu husnuzan, tapi tentu dengan mengikut Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Jangan nanti buat dosa, buat maksiat, dia guna dadah, dia guna syabu, dia pakai haram, lepas tu dia mabuk, lepas tu masuk hospital, datang orang melawat ramai-ramai. Kenapalah awak sampai buat macam ni? Kita kena husnuzan pada Allah. Itu bukan husnuzan. Yang makna husnuzan ini adalah kita sudah buat baik, niat baik, pikir baik, renung baik, cakap baik, buat baik, datang tak baik, husnuzan pada Allah. Tidak ada cara lain selain husnuzan. Sebab kita berpikir, kenapa macam ni, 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 kenapa dia tidak, kenapa aku saja. Itulah yang membuat kita kena penyakit tak tidur 2 hari 2 malam. Nama penyakitnya insomnia. Pukul 2 malam, pukul 3 malam. Kenapa macam ni, kenapa macam ni, kenapa macam ni, kenapa macam ni. Esok pergi pada psikiater, pada doktor. Assalamualaikum tuan doktor. Waalaikumsalam. Apalah agaknya penyakit saya ni tak boleh tidur malam. Hingga pukul 2-3 malam. Kenapa macam ni, kenapa macam ni, kenapa macam ni. Dia pun bagi ubat. Awak makan ubat ini pagi sekali, siang sekali, malam sekali. Yang ini makan sebelum makan, yang ini makan sesudah makan, yang ini makan sama-sama sedang makan. Membaca ubat dia itu bertambah pula penyakit lagi. Tuan doktor, apalah saya ni dah 2 malam saya tak boleh tidur. Kata doktor dalam hati, engkau 2 malam, aku dah 2 bulan tak tidur-tidur. Kita ni semua ada problem hidup. Maka tak ada cara lain selain husnuzan pada Allah. Ambil air wuduk,
selepas ambil air wuduk menghadaplah pada Allah. Allahumma ja'alni minat tawabin, jadikan aku orang yang bertaubat, wa ja'alni minal mutatahhirin, jadikan aku orang yang mensucikan hati aku, banyak silap, banyak salah, banyak dosa. Wa ja'alni min ibadika salihin, jadikan aku orang yang soleh. Angkat kedua tangan. Masalah ini besar, tapi sebenarnya engkau yang paling besar. Allahu Akbar. Inna salati, sembahyangku ini, wa nusuki, ibadahku ini, wa mahyaya, hidupku ini, wa mamati, matiku ini, lillah, semuanya untuk engkau ya Allah. Tak ada cara lain. Kita nak pergi ke mana? Nak mengadu ke mana? Mengadu ke kawan. Ini yang banyak manusia ni sekarang. Dia tak mengadu pada Allah. Dia mengadu ke mana? Ke Facebook. Mark Zuckerberg. Sudah kali-kali, beribu kali dia kata, janganlah kamu mengadu pada aku. Aku pun susah juga. Banyak umat Islam ni mengadu pada dia. Jaga pagi dia mengadu, aku susah hati lah. Kawan pula bagi komen, matilah engkau kata dia. Semua nak mengadu. Semua nak mengadukan masalah dia pada wall Facebook. Bila nak buat status di FB, buatlah hadiri bicara ilmu di MITI. Itu boleh. Tapi kalau mengadukan hidup kita, mengadu kepada kawan, semua kita ceritakan pada dia. Hari ini dia kawan, esok berubah menjadi lawan. Mengadu kepada siapa? Mengadu kepada doktor. Doktor, saya ini susah. Kata doktor, aku lebih susah lagi. Aku tahu banyak penyakit, engkau tak tahu. Elok lagi engkau tak tahu, aku tahu. Kadang hidup ni elok juga kita tak tahu. Sebab jika kita tahu, kita makin. Ada seorang sahabat saya, jamaah kita juga, dia doktor. Dia sakit, pergi ke rumah sakit, dia udah guna baju yang berwarna color green ke blue. Orang bila nak operation, dia pakai guna baju. Masa nak disuntik, masa nak dimasukkan ubat supaya dia tak sedarkan diri itu, maka dia kata kepada kawan dia, jangan buat, saya tak jadi operation. Kenapa? Sebab aku tahu kamu akan bagi aku ubat itu dan aku tak tahu bila aku akan sedar. Saya tanya, iya ke bila dia bagi ubat itu kita tak tahu bila kita sedar? Tak tahu Ustaz. Kenapa banyak orang mahu saja? Sebab dia tak tahu. Saya tahu, maka saya tak mahu. Oh, kalau begitu elok juga kita tak tahu. Maka sebenarnya tiada tempat mengadu kecuali la haula wala quwata illa billah. Bila nak kita sampai pada kebahagiaan hakiki, hanya satu saja. Sebenarnya mereka yang pakai narkotika, yang dia guna ubat nak tidur selamanya kah, nak buat happy saja, dia makan ini nak buat happy. Apa sebenarnya yang mereka cari itu? Yang mereka cari adalah kebahagiaan. Tapi kebahagiaan dia tidak hakiki. Kebahagiaan yang sekejap saja. Lepas itu susah balik. Dia makan ubat ini, dia bahagia 24 jam, 24 hours, bahagia. Lepas itu, dah habis dah. Dia tulis di situ, bahagia habis dah. Sedangkan kita nak kebahagiaan yang hakiki. Bila susah hati, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ala bidzikrillah, ketahuilah dengan mengingat menyebut asma Allah tatmainnul qulub. Kadang kita ni pun tak tahu. Jaga tidur pagi subuh, tak ada angin, tak ada hujan, tiba-tiba susah aja hati. Susah, risau. Kita pun tak tahu entah apa yang dirisaukan. Semua ada. Kereta ada, rumah ada, makan ada, semua ada. Tapi kita rasa risau hati. Bagaimana cara nak menghalau risau ini? Ini mesti kena betulkan akidah. Kadang orang sekarang ni dia modern. Dia banyak ilmu. Tapi masalah hati dia tak tahu. Nak menghilangkan risau hati, dia pergi pula pada bomoh. Tok bomoh, cuba engkau hilangkan risau hati aku ni. Kata bomoh, engkau nak jin yang besar apa yang kecil? Tidak ada cara lain menghilangkan risau hati kecuali minta kepada dia yang punya hati. Pagi-pagi sembahyang duha dulu. Usolli sunnatat duha raka'ataini lillahi ta'ala. Nanti menjelang siang salat qabliyah zuhur, masuk ke dalam surau. Yang kedua, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, hai orang yang percaya kepada Allah, kembalilah kepada Allah. Dua,
wa kunu ma'as sadiqin, bersama orang yang baik. Ini cara kedua. Bila kita ingin berbahagia, maka kita jangan bersendirian. Jangan pernah sendirian. Wa minal itsnaini ab'adu, setan akan menjauh kalau kita berdua, bertiga, berempat. Berapa warga MITI yang nanti kita akan bagi tazkirah ini yang berbahagia? InsyaAllah Ustaz Abdul Somad, warga MITI yang akan datang pagi ini adalah 1000 orang. Oh, 1000 orang, mana berani setan? Setan dah nak masuk tadi, dia tengok 1000 tak jadilah kata dia. Ramai juga ni. Oleh sebab itu jangan pernah bersendirian. Serigala, harimau, dia akan menerkam kambing yang sendirian. Tapi manakala berjamaah, itulah makanya kita kun ma'allah. Hendaklah engkau bersama dengan Allah. Illam takun ma'allah fakun man ma'allah. Kalau engkau sanggup, bersama dengan Allah. Kalau engkau tak mampu, maka bersamalah dengan orang baik-baik. Jangan pernah bersendirian. Bersama dengan orang baik-baik. Alhamdulillah, berkawan. Nabi Muhammad SAW dia ada berkawan dengan Salman Al-Farisi. Bukan orang Arab, orang Persian, Iran sekarang. Dia ada berkawan dengan Bilal bin Rabah. Bilal ini Egypt, Kaherah, ini Sudan, Afrika Utara, Mesir, Sudan. Antara Mesir dengan Sudan ini ada kampung kecil namanya Nubia. Itulah kampungnya Bilal. Di Nubia ini kulit orang dua saja, hitam dan hitam sekali. Tak ada corak warna, color lain tak ada. Sebab itu maka kita mesti berkawan dengan orang. Jangan pernah bersendirian. Banyak orang merasa bila saya dah tobat, saya dah hijrah, saya cukup bersendirian. Jangan. Mesti kita bersama-sama. Ada community. Awak di mana? Saya bekerja di MITI. Bersama dengan Surau Ar-Rahman MITI. Nanti balik ke rumah di mana? Saya ada di rumah duduk kat ini. Saya pun tak tahu nama-nama di Malaysia. Di situ ada surau, ada. Ikut bersama dengan surau. Jangan sampai orang surau tak tahu, tak kenal dengan kita, muka tak nampak. Tiba-tiba datang jenazah aja. Apa ni? Mana dia selama ni? Dia sebenarnya dah lama kat sini, cuma tak pernah datang. Datang-datang jenazah aja. Kata Tok Imam, letak dia depan saya. Ini orang ni sombong. Selama dia tak mau di belakang saya. Kita bagi dia kemuliaan, kehormatan. Letak dia di depan saya. Usalli ala hazihil janazah. Arba'a takbiratin. Selama ni kata Tok Imam, aku takbir sekali je. Sekali ni aku bagi dia 4 sekali. Tak pakai rukuk, tak pakai sujud. Last yang ketiga. Hadis ini disebutkan oleh Imam Ibnu Hibban. Nama kitabnya Sahih Ibnu Hibban. Diriwayatkan dari sahabat Nabi namanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Min sa'adatil mar'i. Senang aja nak ingat. Nama hadisnya tentang sa'adatil mar'i. Bahagia. Yang meriwayatkan pula orang bahagia. Sa'ad bin Abi Waqqas. Apa kata dia? Arba'. Ada 4 yang membuat orang bahagia. Yang pertama, al-mar'atus salihah. Lelaki bahagia, mar'atus salihah. Perempuan bahagia, ar-rajulus salih. Yang kedua, al-baitul wasi'. Al-baitul wasi' maknanya rumah yang besar. Bagaimana mungkin Nabi berkata rumah yang besar sedangkan rumah Nabi kecil? Nabi kalau sembahyang tahajud malam, Allahu Akbar, kaki Aisyah di hadapan dia dorong ke depan. Menunjukkan kamar bilik itu kecil. Siapa yang nak tahu bilik Nabi SAW bersama Aisyah, tengoklah kubur Nabi sekarang. Kubur Nabi yang kecil, itulah bilik Nabi, kecil. Lalu apa makna al-baitul wasi'? Hati yang lapang. Hati lapang. Berapa banyak orang rumah besar, hati sempit. Yang paling elok rumah besar, hati lapang. Itu lagi elok. Yang ketiga, al-markabul hani. Al-markabul hani, markab kenderaan. Kalau zaman dulu unta, keledai, kuda. Zaman sekarang kita tak naik unta lagi, kereta lah. Kereta yang selesa, yang mahal. Kadang banyak juga kereta ni mahal, cuma hati kita susah. Sebab apa? Sebab belum bayar bulan ini lagi. Belum cash lagi. Bila hati kita lapang, hati kita senang.
Kadang bila kereta ni dah lama, dah 5 tahun, dah 10 tahun, macam-macam datang. Kita betulkan ini, rosak pula ini. Kita picit horn, keluar air. Macam-macam. Oleh sebab itu maka kereta, kendaraan yang menyampaikan kita pada tujuan. Yang terakhir, yang keempat, al-jarus salih, kawan yang soleh. Kalau dapat kawan yang soleh mengingatkan kita pada sembahyang kita, mengingatkan kita pada bacaan Quran kita, mengingatkan kita apakah kita sudah bayar zakat atau belum, peganglah dia sampai mati. Kerana apa? Karena dia yang akan menyelamatkan kita dan kita akan mendapatkan kebahagiaan yang hakiki. Nanti semua orang yang berkawan baik, bersahabat di dunia ini akan berkelahi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab engkaulah aku mabuk, sebab engkaulah aku pakai dadah. Kenapa engkau ajak aku dulu? Engkau salah juga, kenapa engkau bagi free? Berkelahi di hadapan Allah. Illal muttaqun, kecuali orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa di hadapan Allah akan saling berkasih sayang, memuji. Sebab engkaulah aku tahu pagi itu ada Ustaz Abdul Somad tazkirah di MITI, aku pun datang ikut. Sebenarnya aku bukan warga MITI, tapi aku masuk tak apa. Sebab engkaulah aku tahu, sebab engkaulah aku mengerti, faham ada kajian Quran tajwid, tafsir, maka saya selalu meluruskan hati dan niat. Maka insya Allah kita ini semua orang yang berbahagia di dunia, berbahagia pula di akhirat insya Allah. Bila kita nak mati susah, maka kita selalu berdoa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami waktu sakaratul maut ya Allah. Kalau kawan kita baik, dia yang akan membisikkan ke telinga kita. Nampak dia kita sakit, dia bisikkan la ilaha illallah. Tapi sakitnya sakit yang keras, sakit kuat. Demam-demam jangan. Ya, lepas ni nampak kawan, siapa mana dia tak datang, datang ke rumah. Lah, belum lagi. Nak cepat je. Kawan yang baik masa hidup dia tenangkan hati kita. Aku susah lah brother. Apa yang kau susahkan? Aku susah hati sekarang ni agak-agak. Tenang. Tapi aku ni dah 2-3 hari tak sihat. Engkau baru 2-3 hari. Aku semalam tengok di newspaper, dia dah sakit 2-3 tahun tak sedarkan diri. Ringan. Unzur ila man huwa asfala minka. Tengok ke bawah. Kita kalau tengok ke atas ni, di dunia ni tak pernah berkesudahan. Akan selalu ingin. Lau kana li ibni Adam wadiyan min zahab. Kalaulah manusia ni punya lembah dari emas, lataman ayakuna lahu wadiyan akhar. Dia akan minta satu lagi, 2 lagi. Walan tamla fahu illa turab. Sampai mulutnya disumbat tanah. Dia tidak akan pernah merasa bahagia kerana dia kata Allah tak adil. Kenapa dia dapat? Kenapa dia dapat? Kenapa dia dapat? Kenapa aku tak dapat? Maka tengok ke bawah. Kalau nak bersyukur, nak hati senang, nak happy bahagia, pergi ke rumah sakit. Tengok orang sakit. Balik dari sini nanti pergi ke hospital. Tanya. Assalamualaikum, security, saya nak tengok. Awak nak tengok siapa? Semua yang sakit di sini saya nak tengok. Sebab apa? Menengok orang sakit, kita akan bersyukur nikmat sehat. Menengok orang miskin, kita akan bersyukur. Saya Ustaz Abdul Somad, di mana-mana di Kuala Lumpur, di Brunei Darussalam, disambut, dialu-alukan. Semalam di stadium, berjumpa dengan Datuk Bandaraya Kuala Lumpur, berjumpa dengan menteri, berjumpa dengan menteri agama, berjumpa dengan mufti. Masya Allah. Ini kalau tak pernah menengok ke bawah, saya tidak akan pernah bersyukur. Pandang ke atas, pandang. Makanya nanti 17 hari bulan saya akan masuk ke dalam hutan. Naik sampan 7 jam. Menengok fakir miskin. Membagikan. Baru kita sedar. Masuk ke dalam hutan tu barulah kita tahu bahawa orang tak kenal kita. Di Kuala Lumpur semua nak bersalaman, semua nak jumpa. Di hutan. Mana ada? Di hutan kita jalan dia tengok aja. Kata dia. Bukan dia kenal dengan kita. Barulah kita sedar diri, tahu diuntung bahwa kita bukan siapa-siapa. Oleh sebab itu, bila ada tuan-puan yang selama ini kurang syukur pada Allah, tak merasa dapat nikmat, selalu tak merasa senang, merasa susah, pergilah balik dari sini cari anak yatim. Bawa anak, bawa keluarga pergi ke tempat anak yatim fakir miskin. Nanti anak kita akan bertanya, ayah siapa ni? Dia anak yatim. Kenapa dia yatim? Ayah dia dah meninggal dunia. Engkau pun bila tak banyak syukur, aku letakkan juga di sini nanti. Bukan salah kita pergi ke danau, pergi ke mall. Tak salah.
tapi itu akan membuat dia tak bersyukur kepada Allah dan dia nanti tidak bahagia. Sebab dia menganggap bila dibawa jalan-jalan ke mall, bahagia. Bila dibawa pergi beli mainan, bahagia. Bila ada game online PlayStation, bahagia. Bila tak dapat, tak bahagia. Maka kita ajarkan bahwa kebahagiaan bukan yang majazi, tapi yang hakiki.